seres humanos no somos seres separados de la naturaleza, sino que formamos parte de ella. Es justamente esa separación artificial la que genera sufrimiento, ansiedad, desconexión, estrés y enfermedad. ¿Vives en Guayaquil? ¿Te sientes agotado del estrés laboral? ¿Deseas desintoxicar tu cuerpo, tu mente y tu espíritu? ¿Anhelas una conexión profunda con tu interior y con la naturaleza? Hola, mi nombre es Stephanie Triago. Soy la fundadora de Alialpa Bosque Nativo, un refugio de reconexión, donde cada elemento está intencionalmente creado para activar la conexión innata que los seres humanos tenemos con la naturaleza. Alialpa es un lugar que te enseña y te conecta con el amor a la tierra. Ofrecemos experiencias de sanación y reconexión profunda facilitada por la naturaleza misma, combinando turismo regenerativo inmersivo en bosque nativo, brindando bienestar holístico a través de la medicina alternativa y sus diferentes terapias. Nuestra atracción es sólida y multifacética. El impulso inicial vino de videos de la prefectura del Guayas durante el florecimiento de los guayacanes en nuestra reserva, lo que incrementó nuestras visitas digitales y seguidores en Instagram. Estamos respaldados también por el Centro de Emprendimiento Épico del municipio de Guayaquil, participando en ferias claves de la ciudad. Nuestro modelo de negocio genera ingreso con la visita de turistas, alquiler de espacios para eventos, así como también con la venta de nuestros productos artesanales, sobre todo nuestro caballito de batalla, el kombucha. Elaborar un litro de kombucha cuesta $1.06. El precio de venta al público del litro de kombucha es $10. Atendiendo a ferias, lograremos por cada dólar de costo agregar $8.43 de ganancia bruta. Imagina una bebida que no solo regenera tu cuerpo, sino también el bosque seco de nuestro país. Eso es nuestra kombucha. Nuestro mercado abarca Guayaquil y San Borondón, un mercado de casi 3 millones de personas. La competencia de kombucha de alta calidad y formalizada es casi inexistente debido a las altas barreras de entrada que nosotros estamos a un paso de superar. Con el capital semilla queremos adecuar la mitad de un container para que sea la mini fábrica de nuestros productos artesanales. Nuestro mercado objetivo inmediato son más de 400.000 personas interesadas en wellness y productos premium. Tenemos un competidor directo, se llama Fundación Incari. Ellos son un centro de bienestar, nosotros somos un destino de regeneración ecosistémica, física y espiritual. En resumen, Alialpa Bosque Nativo integra el bienestar humano, la conservación activa medible y el desarrollo comunitario.